Exodus bungsom pariat na tin Jethro Midian rama puithiam Moses puzon chuan pathian in Moses le ami Israel hote thil ati sakzia zong te le lalpan Israel hote chu Aigupta ramata a ruai chua zia te chu alo hria tin Moses puzon Jethro chuan Moses nupui zipori Moses hon tir kha afapa te pani nen a ruaya chu mi pakhat ming chu Gersoma ania mi rama kani awangin atia tin pakhat taming chu Eliezer ani kapa pathian chu mi tanpui tu ania farawa khandai lakata chu mi chan himta ka wangin atia tin Moses puzon Jethro chu Moses fapa tele anupui ne Moses ne na thalera arya na pathian tlanga chuan anvakala tinani chuan Moses ne na kei ipuzon Jethro hi inupui ne ifa pani nen kan lokale atia tin Moses chu apuzon huak turin avachuaka chibai avabuka chanchinte anin zota ti chuan ponina anluta a tin lalpan Israel hawanga Pharaoh le Aigupta hote chunga ati zia zong tele kong laka hreom antur zia zong tele lalpan an mani chan him zia ti chu Moses chuan apuzon chu ashrila tin lalpan Israel hote chu Aigupta ho lakata achan hima anma ani thila loti saktak zia le anchunga thatna zong awang te chuan Jethro chu alome maya tin Jethro chuan lalpa Aigupta ho lakata le Pharaoh lakata chan him tu che uchu fakin omro se ani chuan Aigupta ho thunuaya mi pui te chu achan him ta khi tuna chuan lalpa chu pathian dang zong te ai chuan ro pui zok ti ka hreta ani Israel te lakat chapo tak te chunga chuan alo langani atia tin Moses puzon Jethro chuan halral thilhlan le pathian ta na in thoina turte avala a tin rona le Israel upa ho zong te chu Moses puzon ne na chuan pathian ma a chang ei turin an kala tin heti hinia atuka chuan Moses chu mi puite rurel turin a thuwa tin mi puite chu zinga ta tlai thlengin Moses kiang vela chuan an ding renga tin Moses puzonin chutia mi puite ta na thil ati zong chu ahan mu chuan mi puite hi thil engemo iti sak chule engti ziange nangma chau hi I thut renga zinga ta to tlai thlenga mi pui zong te hi ikiang vela an din reng atia tin Moses na puzon ne na mi puite hi pathian ron turin ka ne na an local anibere thu engemo an nei chuan ka ne na hian an local thina ti chuan ke ina thenampa ne na an thu chu kalorel saka tin pathian rem ruat le adam te chu kalor tir thina ni atia tin Moses puzon chuan ne na ithil di dan chu athalowani nang le hengin ne na mi pui omte hi hinin ti chau zo nge yang mole he na hi ita na hau tak lutukani nangma chawa hantlin chi ani hleine ka thu hi ngai thlate khai rem ka han rot puyang chia inena pathian omro se nang hi pathian ma a mi pui ayo inom langin an thu boi te chu pathian ne na thlenang che tin thuruat te le dan chu izir tiranga anom dan tur le an ti dan tur te chu iko mu zel turani chu ba ka mi pui zinga ta mi man tlak deu pathian tri mi te mi dik tak te hlok na dik lo tak homi te thlang chuak langin chu tiang mi te chu sang pol chunga ho tu ate zapol chunga ho tu ate somnga pol chunga ho tu ate sompol chunga ho tu ate irot don nia chung te chuan englai po in mi te ro rel sakro se tin heti hiani ang thulian dewa piang chu inena an ron thlen thina nga thu te thamero chu an ma ni in rel ro se chu ti chuan itan alo ol sam zo kanga an ni chuan an chok zang hle don chenia chu tianga itia pathian po in thu pek chu chuan itlin theyanga ti chuan heng mi pui ho zong te po hi lung oi takin mani omna lama an tin thei don nia atia chu ti chuan Moses chuan apuzon thu soi chu apoma asoyang zong chuan atita a tin Moses chuan Israel ho zong zinga ta chu mi man tlak deu athlang chuaka mi pui chunga ho tuwa asiama sangpol chunga ho tuwa te zapol chunga ho tuwa te somnga pol chunga ho tuwa te sompol chunga ho tuwa te arwata a chung ti chuan englai po in mi te ro an rel sak thina
thu lian dewa piang chu Moses ne na an thlen thina thu te tham ero chu an ma ni hovin an rel thin ti chuan Moses chuan a puzon chu akal tira a omna ram lama chuan a hole ta a